الذين آمنوا كونوا أنصار الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وقدوتنا وإمامنا ومعلمنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستن بسنته إلى يوم الدين. ثم أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ший хьахьоахадаь АллахӀа куцаш, уж Къуръана тӀа хьоахадаь долга, Элчан сунната тӀа хьоахадаь долга далилаш хьакхувл укхо. ТӀаккха йоах: وقوله, цу авторо аьнна долаш дола дош. وقال تعالى, лакха волча Дала аьннад: إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون, йоах Дала, Суратун-Нахьл. إنما, бакъдола, قولنا, тха дош, йоах Дала. لشيء, цхьан хӀаманга оаха оалаш дола дош. إذا أردناه, из хӀама хьахилийтар тхоашта лайча, йоах Дала. أن نقول, оаха алар да, له, цу хӀаманга, كن аьнна аьлча, فيكون, хьахул из, йоах Дала. Лакха волча АллахӀа цхьа хӀама лайча, كن цо аьлча хьахул. Шийна лайна хӀама хьахила аьнна аьлча хьахул. ТӀаккха укхаза йоах: إنما قولنا, тха дош. Иштта АллахӀа дош дӀаоалаш да-кх из, АллахӀа из дош. АллахӀа къамаьл деш волча хьахойташ цо. أن نقول, оаха алар да, оал оаха, йоах Дала. Къамаьлаца оал из Дала. وهذا أيضا من أبلغ الأدلة على إثبات الكلام. Ер аят тӀех долаш дола далил да лакха волча АллахӀа къамаьл дерг. ХӀана аьлча, قولنا, тха дош яхар а, أن نقول, оаха оал яхар а, из, والكلام, القول, كلام цаӀ да Ӏарбий меттала. Къовл дош яхар да, калам къамаьл яхар да. شيء واحد, цхьа хӀама да из. ومن الأمور البليغة التي دلت على حقيقة الكلام, бокъонца хӀанз АллахӀа къамаьл долаш хилар. Цунна тӀа нийсвеш долча далилех эггара тӀех болаш бола болх ба النداء, кхайкар. الذي جاء مضافا إلى الله جل وعلا. Из кхайкар АллахӀа шийга Ӏодилла, АллахӀага дилла, цунгара хьадоагӀа аьнна хьадена да кхайкар, сий долаш лакха волча. يقول ابن القيم, Ибн аль-Къаййима йоах, رحمه الله, АллахӀ къахетам болба цох: ذكر سبحانه, цӀена хинна волча Дала хьоахадаьд, النداء, кхайкар, في تسعة مواضع, ийс метташка хьоахадаьд Дала Къуръана тӀа, في القرآن, Къуръана тӀа. أخبر فيها عن ندائه بنفسه, ше кхайкар даьлга, ше кхайкалга, бокъонца ше кхайкалга хьахойташ, хьадувцаш. والحقيقة, бакъдар фуд аьлча, أنه جاء في, на самом деле, йоах авторо, Ибн Къаййима, ийс метташка ма аьннадий, на самом деле, бокъонца, في 11 موضعا, 11 метташка хьоахадаьд из Дала, нида, кхайкав со аьнна. أو أكثر, е дукхагӀа. لأن ابن القيم, Ибн аль-Къаййима ийс хӀана аьннад тӀаккха, ер 11 долаш а, رحمه الله, Дала къахетам болба цунна, لم يذكر إلا الشيء الواضح. Лакха волча Дала ясно, чётко хьааьннар мара, просто ший маӀан кхайкар шийга диллар долча метташкара мара дар хьоахадаь дац Ибн аль-Къаййима. أما الشيء الذي فيه احتمال, кхычахьа кхыдар, кхычунга дӀакхайка хила йиш йолча метташка из хьоа ца дер дитад цо, шиъ дитад цо. Е дукхагӀа дале. مثل قوله: وناديناه من جانب الطور. وناديناه, цунга кхайкар тхо аьнна, со кхайкар аьнна ца оалаш Дала, тхо кхайкар аьнна аьннад. ТӀаккха юкъе Жабраил оттадаь хила йиш йолаш да из, цудухьа дитад цо из, цунах ца лоархӀаш, АллахӀ ше кхайкар ца лоархӀаш. فلم يذكره, из хьоахадаь дац. لأنه جاء بلفظ البناء للمجهول, хӀана аьлча кхайкар мала ва хадда хьааьнна доацандаь, ناديناه аьнна аьннадаь. Это Дала-м ше Ше оалаш хилча, множественном числе хӀаьта наха тхо кхайкар аьле оал. Цхьаннахьа аьннад Дала Къуръан тӀа: «فلما أتاها», цига из хьавеча, «نودي يا موسى», Муса хьавеча, «نودي», цунга кхайкар, «يا موسى». «نودي», цунга кхайкар, мала кхайкав хьааьнна дац, кхайкар АллахӀа. وهذا لم يذكره, ер хьоахадаь дац Ибн Къаййима. فذكر مثلا قوله تعالى, цо хьоахадаьр малагӀа да аят, ер аят да: «وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة», аьнна. Адами Хьаваи ялсмала Дала битача, ялсмала чубахийтача, ялсмалера шоаш ловш бола сом буаш, укх гаьна тӀа ма кховдалаш, укх тӀара сом ма баалаш, аьнна, аьлча, шайтӀа Ӏехабаь, цар сом биача, «وناداهما», цу шиннега кхайкар. «ربهما», цу шинне Даьла, АллахӀ. Ше кхайкар хьайоах Дала укхаза. «ألم أنهكما», аз шуга нахьи даь децарий, аз шуга запрет даь ецарий, «عن تلكما الشجرة», цу хенах, цу гаьнах, цу тӀара сом ма баа, аьнна. «وناداهما ربهما», цар Даьла кхайкар царга, АллахӀ ше кхайкар хьадувц укхаза. «والنداء يكون بالحرف والصوت», кхайкар мишта хул? Звукаш йолаш, алапаш долаш, звукаш долаш хул къамаьл. «يسمع من بعد», гаьннара хьахозаш кхайкар, гаьннара волча сага кхайкар ма хулий. «ولهذا اختار العرب له أحرفا معينة», цудухьа Ӏарбаша кхайкара отдельно алапаш оттадаьд, харжад. «الألف والياء», а, а Муса, а Ӏийса, а Мухьаммад, а алиф дола, хӀамза дола да хьалха. Я дола да, я Муса, я ИбрахӀим. «والحروف التي تدل على المد», то есть звук Ӏаьха йолга хьахайташ дола алапаш дола да. «لأنه يحتاج إلى مد الصوت», хӀана аьлча, кхайкаш хилча, оаз Ӏаьха е езаш хул, цудухьа мадд хьуруфаш оал, дӀаьха долча хьуруфех, алапех. «وثبت ذلك أيضا في أحاديث الرسول صلى الله عليه وسلم». АллахӀа къамаьл деш хилар Элчан хьадисашка хьасацад. Цига хьаденад из. «كما جاء في صحيح البخاري». Бухари сахьихь долча хьадисашка хьаденад. «من حديث أنيس». Унайса хьадисах дийца, رضي الله عنه, АллахӀ раьза хилва цунна. Фу йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم: «يحشر العباد يوم القيامة». Лохкаргда адам, лоаларгда, лай лохкаргба, Даьла лай, къематдийнахьа. «ثم يناديهم», тӀаккха кхайкаргва царга. «بصوت», АллахӀ кхайкаргва, «بصوت», оазаца. «يسمعه من بعد كما يسمعه من قرب». Гаьнара дар, гаьнара шоаш дӀахозаш, гаргарчоа хозаш мо. ХӀана аьлча АллахӀа къамаьл наьха дар мо, кхычун дар мо дац. АллахӀа къамаьл миччахьа дӀахозаш да АллахӀа лайнача. «أنا الملك», аргда Дала, со ва паччахь, аргда Дала. «أنا الديان», со ва хьисап дергдар, бекхам бергбар со ва, аргда Дала. «وقد ذكر البخاري في صحيحه», Бухарис хьоахадаьд ший сахьихь долча жайнагахь. «معلقا», таӀликъ даь. «ولكنه رواه في كتابه خلق أفعال العباد». Лай белхаш кхоллар. Лаьво хьадеш дола хӀама хьакхоллар АллахӀ ва, хьавеш вар саг вале а, хьакхоллар АллахӀ ва. «بسنده المتصل», хоттаденна санад, иснад долаш, хьайоагӀаш зӀе йолаш, «وهو حديث صحيح», сахьихь долаш дола хьадис. Хьоахадаьд ер хьадис. «وثبت أيضا في صحيح البخاري», Бухари сахьихьагахь да, «قول الرسول صلى الله عليه وسلم», Элчан дош: «إن الله جل وعلا», бакъвола АллахӀ, сийдолаш лакха хинна вола АллахӀ, «ينادي آدم بصوت», Адамага кхайкаргва оазаца. Адам, адамий да, эггара хьалха хинна волча Адамага кхайкаргва, «بصوت», оазаца. Дала аргда: «يا آدم, хӀай Адам». «فيقول», Адама аргда: «لبيك وسعديك». Я АллахӀ, хьога ладувгӀ аз, хьона мутӀахьа ва со, Ӏа яхар кхоачашду аз. Со кийча ва Ӏа яхар кхоачашде. Я АллахӀ, даькъала велахь со шозза, дунен чу а, ахартен чу а. والخير في يديك, дика хӀама хьа кара да деррига а, аргда Адамас, ладувгӀ аз. Дала аргда: أخرج بعث النار, хьа араяккха жожагӀате гӀоргйолаш йола тоаба хьа араяккха. ЖожагӀате гӀоргйолаш йола делегаци хьа араяккха. Хьай дезала юкъера. Адама дезал ма бий берригаш адамаш. قال: وما بعث النار؟ МалагӀа я из жожагӀате йохийташ йола тоаба, аргда Адамас. قال, Дала аргда: من كل 1999. ХӀара 1000 сага юкъера 999 саг. ЦаӀ мара ца вусаш. أعاذنا الله, Дала лорадолда вай. Укхаза тӀаккха ينادي, АллахӀ кхайкаргва, بصوت, оазаца аьнна аьлча, хьахов АллахӀ къамаьл деш волга. المقصود, хӀанз укхунах ловш дар сенна доаладаьд ераш хьа? أن إثبات الصوت لله جل وعلا, сийдолча лакха волча АллахӀа оаз йолаш хилар, من أبلغ الأدلة على الكلام, оаз хилча, цо къамаьл деш хилар, из АллахӀ къамаьл деш хилар хьахойташ тӀех далил да ер. وفي أحاديث الرسول صلى الله عليه وسلم, Элчан хьадисашкахьа, الكثير, дукха да, من هذا, иштта АллахӀ аргда аьнна, АллахӀ къамаьл дергда аьнна. فالأدلة على هذا كثيرة, далилаш дукха да, حتى إن البخاري, Бухарис, رحمه الله, къахетам болба цох Дала, ذكر أدلة متنوعة, тайп-тайпара далилаш хьоахадаьд, على هذا, АллахӀ къамаьл деш хилара тӀехьа, في كتابه الصحيح, сахьихь долча ший жайна чу. ومثل الخطاب الذي يكون لجبريل, Жабраил малайкага цо АллахӀа дергдолаш дола къамаьл хьоахадаьд, عليه السلام, خاصة. إن الله تبارك وتعالى, беркате лакха хинна волча Дала, боккъала, إذا أحب عبدا, лай шийна дукха везача, نادى جبريل, Жабраилага кхайк АллахӀ. Жабраилага. Дала оал: إن الله قد أحب فلانا, АллахӀа хьанех дукха веза, فأحبه, хьона везалахь из, аьле, хьадис да из. Иштта далилаш дукха да АллахӀ къамаьл деш хилар, АллахӀ, из куц АллахӀа долаш хилар, вай из соцаде деза, вай цунах теша деза, أهل السنة والجماعة Ӏакъидат да из. أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.